Qaqortumi mittarfissap suliariumannittussarsiuuneqarnerani neqerooruteqartut tamarmik akigititaq qaangerujussuarlugu aappassaanik neqerooreersullu Naalakkersuisut misissueqqissaarnermik aallartitsipput. Mittarfissarlu pillugu suli nalornisoqarnera Qaqortumi inuussutissarsiortut qatsuppaat. Qaqortumilu unnuisarfiutillip ataatsip upperiunnaarpaa. Upperiunnaavippara naamerluinnaqqinnaaq. Upperivarput ukiut 40. Aggiliivippoq, aqagivagi aggiliivippoq. Qanorooq aallartippoq. Qaannamik unammersuarneq aqagumiit aallartittussaq pillugu aamma takusassaqarumaarpoq. Isiginnaarluarisi. Mittarfittaarnissaq upperiunnaarpara. Ilaatigut Qaqortumi mittarfissamut sanaartortussanut neqeroortitsisoqareersorlu akisuallaarnera pillugu misissuititsisoqaqqilernera Qaqortumi suliffeqarfiutilinnit taama qisuariarfigineqarpoq. Qaqortumi mittarfiliornissamut sanaartornissamut neqeroortitsineq aappassaanik maannamut iluatsinngilaq. Suliariumannittummi ilaannaalluunniit akigitinneqartup iluani neqerooruteqanngillat. Mittarfiliortitsinissarlu ilumut piviusunngussava? Qaqortormiut apeqqut tamanna ulluni makkunani eqqarsaatigaat. Upperiunnaavippara naamerluinnaqqinnaaq. Upperivarput ukiut 40. Aggiliivippoq, aqagivagi aggiliivippoq. Takornariartitseqatigiiffimmik piginnittoq mittarfik Qaqortumi pilersinneqassasoq suli upperivaa. Piviusunngornissaatali nalorninarseqqinnera nakeriallaatigaa. Imaannaanngitsorujussuarmik pakatsivugut, aamma miserratigisinnaanngilara oqassaguma kamappugut. Naalakkersuisut qanoq alloriaqqinniarnersut misissuineq naammassereerpat aatsaat paasinarsissaaq. Aalajangiinermilu Inatsisartut Kommune Kujallerlu peqataatinneqassapput. Mittarfimmillu neriorsorneqarnikuullutik pigisaminnik annertusaasimasut kinguartitsinermut pakatseqqaqaat. Kamannartorujorujorujussuuvoq ukiut taamannak pikinikuulluta. Taavalu aamma ingammik ukiut kingulliit aningaasaliiffigineqarninngaanniit, neraninngaanniit, nuannaarnerit, pikinerit, siunissami isumalluarnerit, nutaanik misigisassanik sananerit, angallatinik investererpugut, taavalu aamma unnuisarfinnik investererpugut, ilaa allaannginnami, taakku investering asuli pisimagipput. Sakkortoqaaq. Minnerunngitsumik inerisaanikuulluni taama aningaasat tamaviaarlugit atorlugit siunissaq pitsannerusoq, suliffigiuminarnerusoq, ornillugu taama aningaasanik amerlatigisunik atuinikuulluni. Ja, pakatsinaqaaq soorlu imaat allaannginnami ballon pullaarnikoq massakkorpiaq tusarlugu uneqqitsoq. Mittarfik marloriarlugu maanna suliariumannittussarsiorneqareerpoq sulilu aningaasaliissutaasunit akisuallaarluni. Sunillu maanna periarfissaqarsinnaanersoq Naalakkersuisunit misissorneqaleruttorpoq. Kisitsisit, misissivisit, naammattorsuarnik misissivinermik aningaasaliinikuullutit, aamma misissivinermik aamma atoqqinneqassappata. Sunaana taama ajornartorsiut angitigisut uagut ilisimanngikkipput. Immaqa oqaannartariaqaraluarpoq pisaarnavianngilasi tassa, tassaniiniarli. Qaqortumi najugallit maannakkumut angallannermut atugassarititaasut ineriartornissamut killiliisarneri ilisimalluarpaat. Tamaavitta pinngitsoqarnata nunatsinni angalanit, Kujataani angalanikut, tamatta pinngitsoqarnata nalunnginnatsigu arlaatigut Narsarsuarmi akimmikkumaarluta. Tassami angalalerivit, Narsarsuarmi angalassagivit, pinngitsoornata unnuinissat sillimmartaarfigillugu aningaasanik amerlanerulaartunik pigisaqartariaqarpoq angalassagaanni Kujataani. Naalakkersuisut alloriaqqinnissamut iliuusissanut misissuititsinerata inerneri aggustimi saqqummiussuunneqalissasut naatsorsuutigineqarpoq. Angallat una Tasiilami eqqaanilu takussaalersussaq malimmik ippassaq atserneqarpoq. Malik tassaavoq Tasiilami politiit angallatitaaqqaataat. Tasiilami politiit angallatitaaqqaatigiinnanngilaat aammali angallammik taamaattumik sukkasuuliamik Kalaallit Nunaanni politiit siullermeerlutik pisaarput. Kingornalu nunatsinni sumiiffiit ilaanni politiit taama ittunik aamma angallatitaartussaallutik. Malik 29 fuusiusoq 25 knuppimillu sukkassuseqartoq iluaqutaassaqisoq politiit allapput. Tasiilami politiit inunnik ajornartorsiortunik annaassiniarnissamut siunissami suli pitsaanerulissapput. Imaatigut pinngortitallu ilaanni. Aammattaaq politiit nalinginnaasumik suliaminnut suli pitsaanerusumik naammassinnittalissapput. Nunaqarfinnut ornigunnernut atatillugu Malik sukkasuumik isumannaatsumillu apuussinnaassammat, politiit taama allapput. Danmarkip tuluit nunaannut arsaalluni EM-imi semifinalimut ippassaq 2-1-imik ajorsarnera qallunaarpassuit ugguaatigaat. Maani Københavnimi arsaattut unammineranni isiginnaarrattut aamma ugguarput. It's sad. Alianaannarpoq, neriukkaluaqigattami. Assut ugguarpunga. Yeah, very down, I'd say. Taamaalilluni tuluit Italiamiullu sapaatiuppat EM-imi pissartanngorniuttussanngorput. Unammineq nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu tallimanut aallartissaaq. Timersornerup iluaniiginnarluta tamatumuuna nunatsinni pisunut saassaagut. Coronavirusip tunilutsinersaarneqarnera pissutigalugu qaannamik siorna unammersuartoqanngereersorlu aqagumiit aallartittumik maani Nuummi QU tassa qaannamik unammersuartoqassaaq. Aallarnissaminnut piareersartut maanngaanniit takusinnaavagut. Nunatsinni qaannamik unammersuartoqarnera aallarnerlugu peqataasut katinngatilissaarlutik naalagiaqatigiinnermik ulloq aallartissavaat. Ualikkullu nalunaaqutaq ataatsimiit naatsumut parrunneq unammissutiginni aallarniutigissallugu. Malinnaasunillu nuannarineqarluartartoq sapaatiuppat juulip aqqarnani ingerlanneqassaaq, tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq. Unammersuarnermi aaqqissuisuniit peqatigiiffik Qajaq Nuummi siulittaasup unammersuarnerup nalaani silap qanoq innissaa ilaatigut pissangatigaa. Tassa pissanganartoqutigiunarpaa sila. Tassa sila apeqqutaatillugu unammersuartaratta. Taavalu sila ajoriataaraangat ulluni nikisitsisarluta. Unammissut arlaanni ullumi allami naleqqussartarpagut taamatut sila ajussagaangat. Kisianni aamma soorunami unammersuaqataasussat aamma taakkua pissanganartuaannarput nutaartaqartaramik, arlaatigut tupaallatsitsisoqalaartuaannarsinnaasarami. Taavalu unammersuarnerup ajunnginnerpaamik ingerlannissaa. Ukioq ataaseq unammersuarsimannginnersi apeqqutaalaassava? Immaqami taamaariaannaavoq, immaqa inuit ataasiakkaat immaqa ilaatigut peqataanngitsoortut sungiusarnerit aamma apeqqutaallutik. Taamaariaannaavoq. Nuummiit, Ilulissaniit, Qaqortumiit, siullerpaamillu Tunumiit Tiilerilaamiit peqataasoqassaaq. Unammersuartussallu katillugit 92-it Nuummi tallimanngorneq juulip qulingiluaaniit 17-iat ilanngullugu qaannamik unammersuassapput. Qaannamik unammersuarneq qanimut ornigutiginngikkaluarlutit malinnaaffigerusukkukku periarfissaqarputit. Unammersuarnermi KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Atagulu aqagu qajartorusuttut nunarput tamakkerlugu silamik qanoq atugaqassanersut silassamik ilimasaarummi takulaariartigu. Qaanaami nuiassaaq siallinngikkunilu imaliliorsinnaalluni. Ullup aallartinnerani avannaq kippasimmik suffarissaaq kiaganilu issinngikkuni sisamat tungaanut kialluni. Upernavimmiit Aasiaat tikillugu aamma nuiassaaq sialualaarsinnaallunilu. Sumiiffiit ilaanni imaliliunngikkuni nittaassinnaassaaq. Ullup ingerlanerani erseqqarississaaq atoruminarsillunilu. Sumiiffiit ilaanni kujasik kangasimmik suffarissaaq kiaganilu issinngikkuni qulingiluat tikillugu kiassaaq. Kitaata sinnerani seqinnissaaq kujasinnerusumi nuiasinnaalluni, nuianerusinnaalluni kiisalu Paamiuni sialualaassalluni. Sisamat aqqanillillu akornanni kiassaaq. Kujataani nuianerussaaq siallerlunilu, tamaani aamma sisamat aqqanillillu akornanni kiassalluni. Tasiilami seqinnissaaq ullulli ingerlanerani nuississalluni. Kippasimmik suffareqqaassaaq tallimallu missaanni kialluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuiallunilu putsersinnaassaaq kingusinnerusukkulli erseqqarissilluni. Taamaattoq suli putsilertarsinnaassaaq. Piffissap ilaani kujasik kangasimmik suffarilluni ataatsip arfinillillu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.